Carita haporseaon ni halak Kristen dohot lapatanna. Bonggol patoluhon. Ahu porsea di Tondi Porbadia, siala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Dia do lapatan ni i? On do. Diparhatutu rohangku do, na so tarbaen ahu porsea di Jesus Kristus Tuhanku, manang mandapothon Ibana, ianggo tung sian roha-rohangku, manang sian gogongku sandiri. Na dijou Tondi Porbadia i do ahu marhite sian barita na uli. Dilehon do asi ni rohana patiurhon rohangku. Diparbadiai do rohangku, jala dipatongtong do ahu di bagasan haporseaon na ture. Tudos tu na binahenna i, nuaeng tu saluhut halak Kristen na di tano on. Ai dijou do nasida, jala dipapungu, jala dipatiur do rohanasida, jala diparbadiai, jala dipatongtong do nasida di Tuhan Jesus Kristus di bagasan haporseaon na sasada i na tigor i. Angkup ni i, buas do rohana manesa dosangku ganup ari, ro di dosa ni angka donganku na porsea. Dung i pangoluanna do ahu di ari parpudi ro di nasa na mate. Dung i lehononna do tu ahu dohot tu nasa na porsea di Tuhan Jesus hangoluan na so ra suda. I ma na tutu situtu.